Operasyona rizgarkirina gundewarên Mihwera Xazir dawî hat û di heyama van du rojan de neh gund û 120 kîlometre ji axa wê derê hatiye rizgarkirin. Berpirsê Mihwera Xazir a Hêzên Pêşmerge ragihand, di wê êrişê de xesareke mezin gehiştiye DAIŞ'ê û çar pêşmerge jî şehîd bûne. بۆوەی کە کەڵەک و خەبات و حەتا هەولێریش پارێزراو زیاتر بتوانین پارێزگاری لێ بکەین و لە عەینی کاتیشا دەست بەردەستمان فراوانتر فراوانتر بووە بۆوەی کە گەر بمانەوێت زەربە لە داعش بدەین لە هەمان کاتا بەڕاستی تاسیرێکی زۆریشی لەسەر بواری بازرگانیش دەبێت چونکە شەریکاتی لێیە شتی ئەجنەبیەکان لەوێن ئەوانەش ئەتوانن بگەڕێنەوە بێنەوە جێگای خۆیان. ئەو گوندن کو لە ڕۆژا دوهم ئا وێ ئێرێشێ دا ڕزگار بوون ئەوە نەبوون، گەزەکان، تۆلەبەند، کۆلەبۆڕ، وەردەک û ئاکنجیê wan deran kurdên kakeyî ne. Çekdarên DAIŞ'ê jî di nav malan de otomobîlê bombekirî danîbûn. تەبعەن لەو لۆ ئەو دوو گوندەی لە لە جادەی لای تەلەسۆد و ئەوەی هێزی فەرماندەی دۆ کات لەگە هێزی پشتیوانی یەک و لۆ ئێرەش لیوای نەفت و سوپای پێنج هاتن. خۆشبەختانە گوند هەردوو گوند کۆنترۆل کراکەوە، مەنتیقەکە هەمووی بە حدودی 5-6 کیلۆمەتر ئەوەی هەمووی کۆنترۆل کرایتەوە. هندek ji xelkê wan deran di heyama rizgarkirina gundên xwe hatine nava gund, lê ji ber hebûna bombeyên çandî hejmarek birîndar bûn. Hevdem digel êrişên pêşmerge, balafirên hewalbendan jî bombebarana DAIŞ'ê kirin û hejmarek otomobîl kirine armanca xwe û hêzên pêşmerge jî dibêjin yarmetiya wan gelek baş bûye. لە بەیانیوە هجومان کرد ورەکانی پێشمەرگەش زۆر بەرزە لە خوا بە زیاد بیت و زەرەر هەیە هەر دەبیتن بەس لە خوا بە زیاد بیت گوندەکان بە زیرەکی توانیومان پاک کەینەوە. Mihwera Xazir bi dûrahiya 35 kîlometran dikeve rojhilata bajarê Mûsilê û ew gundên ku hatine rizgarkirin bo heyama du salan e ji aliyê çekdarên DAIŞ'ê ve hatine dagirkirin. Bi gotina fermandeyên pêşmerge, bi encamdana vê operasyonê karîne gefên DAIŞ li ser Herêma Kurdistanê daha zêdetir kêm bikin.